Ji tanda nyang Teungku Mukti tanyong. Tanda amai ka geutueng, ji na tanda. Nyoe na tanda nyan berarti amai ka geuteurimong lé Allah. Meunyoe hana tanda, nyan kiban? Na teuntèe geutulak, hana teuntèe cit, bisa geutueng, bisa han, nyan nyoe ka hana tanda. Meunyoe ka na tanda, ka pasti geuteurimong. Tanda Teungku, tanda geuteurimong amal, nyoe ka payah na. Meutanyoe hék tabeuet goh teuntèe na. Tanda amal geuteurimong, ditanyoe geumar gairah keu amal, lagèe gairah keu barang nyang tanyoe galak. Lagèe ureueng gairah bak mita beulanja bak lian. Nyan hana teuingat nyan uroe-uroe malam. Gairah jih lagèe nyan. Ya, Teungku, kan? Ha, nyoe gairah model nyan terhadap amal iduek. Tapi han teumé gairah nyan, melainkan bagi orang nyang na lam baten jih rasa rindu keu Allah. Nah, ureueng rindu kon jeuet tabayang nyoe Teungku, ureueng rindu, ureueng galak. Ya kan? Ha, dan galak rindu cinta nyan han meuteumé kecuali bagi orang nyang gadôh hijab antara Allah ngon alam semesta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ada ayat berbunyi, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Inti ayatnya, orang yang telah dibuka dadanya kepada Islam, maka dia itu berada di atas nur daripada Tuhannya. Dibuka dada kepada Islam, maka orang itu berada di atas nur daripada Tuhannya. Jadi maksud jih bapak-bapak kan, iman tanyoe ka mulai bercahaya. Ya. Dan itu adalah proses daripada perjalanan ibadat yang tanyoe lalui. Di antara lain, tanyoe sudah melakukan taubat yang benar. Lalu tanyoe ka biasa melakukan muhasabah. Muhasabah nyoe lagèe ka lheueh pernah tabeuet pada waktu yang lalu, menghitung-hitung hari-hari yang ka talalui, inabah, tafakur, tazakur, dan lain-lain. Maka buah daripada itu, lahirlah berbagai macam buah daripada perjalanan itu, terbukalah pintu batin. Nah, maka nyoe ka teubuka pintu batin, di antara yang datang bak geutanyoe adalah huzun nan jih. Nah, duka cita. Nyan sigoe lalu ka lheueh tabaca duka cita. Nyan meunyoe ka duka cita, bapak-bapak, berarti tanyoe ka mulai teubuka pintu batin. Itu di antara nur yang geupeugah bunoe, orang yang telah dibuka dada kepada Islam, maka dia itu, apa namanya, terbuka pintu batin. Watèe teubuka pintu batin, datanglah lam batin tanyoe di antara lain huzun, duka cita. Ha, duka cita. Kemudian juga datang lam batin tanyoe adalah khauf, rasa teumakot itu sudah datang kepada hati, termasuk khusyuk, termasuk zuhud, termasuk warak, dan lain-lain. Nah, Di antara yang paling penting adalah watée teubuka pintoe baten nyan, isyfaq nan jih. Ha, isyfaq nyoe yaitu makna jih adalah takot meujampu ngon sayang. Takot meujampu ngon sayang. Contoh takot meujampu ngon sayang, bah, lagée ureuëng berbisnis. Ya kan? Awak meukat. Pengusaha-pengusaha. Karena le that pinjam péng bak bank untuk dipeugöt usaha. Jadi nyan sikap terhadap barang nyan teuka isyfaq. Makna isyfaq takot meujampu ngon sayang. Takot meujampu ngon sayang, bah, lagée nyoe maksud jih. Lagée tanyoe terhadap anak istri. Nyan tatakot tanyoe. Tatakot aneuk tanyoe gagal dalam pendidikan. Kan takot kan? Pakon tatakot? Karena tanyoe tasayang that keu jih. Jadi meujampu takot ngon sayang. Ya, bisnis meunan cit. Ha, nunggu lagée awak meukat. Takot kan? Takot bangkrut. Kan? Takot hana lagot. Takot hana ureuëng nyang galak jak bak teumpat tanyoe, takot. Pakon takot? Karena na sayang inan, modal ka tapeuteubiet tu. Dalam agama, nyan takot meujampu sayang nyan, lam Quran geukheun isyfaq. Ha, isyfaq. Na ayat teungku teuntang isyfaq? Na. "Inna kunna qablu fi ahlina musyfiqin." Dulu kami, nyoe kheun lé ureuëng lam ayat nyan, geuhikayah lé Allah. Dulu kami, sebelum Islam datang, kami isyfaq kepada keluarga kami. Ha, kepada keluarga kami. Berarti apa? Setelah isyfaq, setelah datang Islam, isyfaq kon lé kepada keluarga. Ha, jadi 10 boh isyfaq dalam agama. Sinoe simak-simak, Pak. Nyoe sigoe lalu ka lheueh tabeuet, taulang lom, jeuet lengket. Ya, 10 boh. Ha, nunggu. Pertama, teungku, isyfaq terhadap nafsu. Terhadap apa? Nafsu. Nafsu, teungku, maksud jih diri tanyoe. Bahasa laén geukheun roh. Saban nyan. Cuman lam kitab Tanwir Qulub geupeugah bahwa geukheun roh sigohlom diduek bak tuboh. Watée ka iduek bak tuboh geukheun nafsu, diri, hakikat insan nyang keu nyan. Nyawöng, roh, jiwa. Nah, itu dia. Jadi, dilée teungku nafsu nyan, watée nyan nan jih roh. Watée gohlom ditempatkan bak alam fisik, ya, goh ipeuduek bak alam fisik, dia itu sangat dekat dengan Allah. Takut hanya ke Allah, cinta hanya ke Allah, rindu hanya ke Allah. Bak watée ka iduek bak alam tuboh, ka dia sudah mengenal yang selain Allah. Watée bak alam roh, dia tidak kenal kecuali Allah. Ha, nyoe ka kenal selain Allah. Maka tanyoe watée ka kenal selain Allah, meulalée teuk teungku. Ha, lalée lah ngon selain Allah. Ha, lalée ngon partai, lalée ngon politik, lalée ngon peue nan, ngon péng, lalée ngon harta. Ladôm lalée ngon malém. Ha, malém lalée cit rupa jih. Ya, nampak lalée ngon malém. Lalée ngon ilmu. Dijadikan ilmu sebagai tujuan. Akhé jih lalée teuk ngon malém. Nah, nyang keu lalée teuk, lalée ngon doktor, lalée ngon profesor, lalée ngon dayah. menjadi tujuan. Padahai ilmu kon tujuan. Maka bahaya cit jeuet keu ureuëng malém. Ketika ilmu dijadikan tujuan akhir, maka hana salah takheun lalée ngon malém. Ha, cuman jareueng ureuëng peugah lalée ngon malém, nyang kayém peugah lalée ngon bisnis. Ya, wali, ya? Ha. Lalu lalée bak kampus, Teungku, gadoh. Sibuk hanya untuk supaya bak meuteumé doktor, bak meuteumé tuléh buku. Hana nyan, Teungku, buku keudroe, ata tanyoe tuléh keudroe, tanyoe keudroe. Aduh, hana faedah cit. Mamai bak kampus pun tuléh, Teungku. Akhlak-akhlak dalam Islam, ya, umpama jih. Ureuëng tuléh hana akhlak cit. Jadi kon lalée ngon malém, kan? Ha. Lheueh geutuléh, umpama peue? Makna taubat geutuléh. Geutaubat hana cit. Ha, nyang keujeuet geuboh nan lalée ngon malém. Saban wali ngon awak lalée ngon bangun-bangun toko. Ma beda bahan lalée jih. Ha kan, saboh lalée ngon semen, saboh lalée ngon kitab. Teungku. Ha kan? Jadi hayeue cit, oh, Teungku keunong cit. Keunong, kan keunong teuma. Ha. Jadi lalée. Nyan bék hana muphom, bék salah maksud, bék pike dek hana jak beuet lé, karena hukum jak beuet fardhu ain. Tamita nyan. Jadi ka, Pak. Jadi nyan nafsu tanyoe. Kan ka lalée, Teungku. Sehingga kan, sehingga agama lagée nyoe menjadi sampingan. Nyang jak-jak beuet lagée nyoe sampingan. Nyang pokok jih tanyoe donya. Ya kan, Teungku? Meunyoe nyoe na watée, tadeungoe beuet siat. Ya, model nan jeuet jih. Hai kon bak masjid tanyoe, bak masjid pat laén lôn kalon. Kon pokok nyoe model nyoe, kon pokok. Oh. Kon target utama. Jadi geupeugah lam kitab Hikam, mata hati tanyoe meunyoe kabur, atau mata hati nyoe lagée mata ulée cit jih. Dibagi keu lhée, trang saboh, kabur saboh, buta saboh. Ha kan? Nyan mata hati. Lam kitab, lam Quran geukheun basirah. Ha, nyoe mata ulée basar geukheun, ya. Meunyoe mata hati kabur, kon buta. Nyan, Teungku, nyang penting donya. Sambilan nyan akhirat. Ya, sambilan nyan, nyoe na péng, taék cit haji. Kan? Nyoe na trok buleuen Ramadhan, tapuasa cit. Ha. Watée ibang, tajak cit bak masjid, taseumayang. Tapi nyan sampingan udeb tanyoe, pokok jih kon nyan. Ha. Pama jih, caleg wali, ya. Ha. Lagée wali lam teh caleg ngon Teungku Ali. Kan? Tapi geubi meunang lé Allah dengan bentuk hana teupiléh. Ha, kan? Bunoe kamoe kan, beuet kitab wali kan, Menang Tanpa Terpilih judul jih. Bunoe duha. Ha, kan? Ha. Rupa-rupa jih meunang Teungku Ali. Ha. Ha. Toh meunang, lagée Teungku Ali, setiap malam Selasa na inoe, maka meunang kan. Meunyoe teupiléh uroe nyan, ka ngon bajée jas, ban takunjong Teungku Ali, bapak istirahat. Bapak istirahat, ka payah dah. Nyan caleg. Kan Teungku Ali, lagée nyoe contoh jih. Bandum bisnis dumpeue jeuet. Nyang penting that, Teungku, kan, kemenangan di dalam berpolitik, umpama jih. Nyang penting that-that lam kehidupan tanyoe bak masa nyan. Di samping nyan, taibadat, tajak seumayang jamaah, nyang di samping nyan, nyan nan maksud lôn. Nyan tanyoe berarti ka kabur mata hati. Ha. Ka saboh. Meunyoe mata hati buta, kan, Teungku, buta hati buta. Nyan hana akhirat, nyang na donya. Nyang keu nyan model nyan, cit hana urusan teupeu kan. Hana urusan jih pajan tajak beuet, pajan tataubat, hana urusan. Pokok jih proyek beulancar. Ha, nyan ka buta. Ya kan? Jadi buta bék, kabur bék cit. Beutrang, Teungku. Ha, kan, Teungku. Nyan nafsu tanyoe, Pak. Meunyoe ka trang, meunyoe ka trang, lagée jamaah malam Selasa ka trang ju tahitung. Amin, ya. Ha, kan? Ka trang ju tahitung. Nyan pokok jih akhirat, pokok jih agama, pokok jih beuseulamat. Di samping nyan, tamita rezeki bacut-bacut dalam udeb, oh. Jeuet na peue tabi keu aneuk, ha, meubalek jeuet geuh. Cuman toh teungku ureuëng nyang lhée macam nyan, nyan hanya pribadi tanyoe nyang tahu. Hanjeuet tacok keusimpulan meuranggaho, karena nyan deuh iduek jih bak baten. Ya, geutanyoe kon taseumayang nunggu. Hanjeuet takheun keu gob, nyan sampingan nan seumayang nyan. Nyang pokok jih donya, hanjeuet taputuskan nyan lé tanyoe. Hana teuoh tanyoe nyan, bék brok sangka tanyoe keu gob. Nyang kumuti, ya, nyang kumuti. Nyan akhirat toh. Ya kan? Nah, sambilan nyan donya. Aman. Jadi, lagée nyang kuali. Malam Selasa, weh, peutrang, peukabon, peubuta kuali. Trang. Ha, trang. Ka jeuet tu. Ha? Oh ya. Meuka tapeubuet goh teuntée jeuet keu buet. Ha, ileumé ka na dan ka tapeubuet. Nyan goh teuntée beutôi lom. Apalagi si hana tapeubuet cit leubeh hanco lom. Ji teungku kan, ileumé ka na dan ka tapeubuet, beutôi tapeubuet. Nyan baru makam syariat nan jih nyan. Ha. Goh sempurna lom beragama nyan. Ha. Kan? Kiban? Ha. Meunyoe ngon tasawuf tapeugah ukuran, maka na lam kitab Ihya ulama reusam geukheun. Ha. Ulama reusam nyan dibagi dua, ulama donya saboh, ulama akhirat saboh. Nyang geuboh nan makam syariat. Kali tabeuet likot. Tanyoe phon ku tabeuet. Lheueh tabeuet, tabeuet ileumé syariat, akidah Ahlussunnah, fikih tabeuet, akhlak, lalu tamai. Kan ka tamai dengan baik, peue nyang ka na bak tanyoe? Ilmu dan amal, ya kan? Nyan ilmu dan amal nyan awal dari agama. Iyyaka na'budu wa nan jih. Ha. Hana trok lom tanyoe bak wa iyyaka nasta'in. Ha. Nyang keu nyan kumuti, nyang ka jeuet keu buet nan, gohlom. Tapi tanyoe ka mulai na bak tanyoe syariat, syariat Nabi. Jadi, teungku kembali kata bunoe, takutlah dan sayang kepada diri tanyoe, kepada nafsu. Peue nyang tatakot, teungku? Jangan sampai jatuh di dalam kebinasaan, maksiat, hana taibadat, hana tapeubuet peurintah Allah. Teumakot tanyoe keu nafsu tanyoe. Lagée tateumakot dan sayang keu bisnis tanyoe, wali. Kon ureuëng meubisnis kon pikeran sabe. Nyoe toko ka lheueh, plaster ka lheueh, meu-utang goh habéh tabayeue, lagot gohlom. Beudôh lobi keunoe karena sayang, ka hék tabangun, péng ka habéh, takot dan nyoe model nyan jinoe ka diduek terhadap nafsu. Nyan ka teubuka pintoe baten. Ha. Ka saboh nunggu. Bang Muta ka teubuka ka isfaq. Nyan nan jih isfaq ka, insya Allah. Ha, hai muti jih jak beuet sabe. Ha, kali. Ha? Yang kedua, amal teungku. Amal tanyoe apa kan? Ha, nyoe penting cit tateupeue. Amal tanyoe nyang geukira amal, iko nyang sah takira amal. Meunyoe amal hana sah, berarti cit hana kira amal. Toh amal nyang sah, nyang leungkap syarat dan rukun, nyang sah amalan. Nyoe taseumayang teungku kan, syarat sah ka na, meuhadap kiblat, menutup aurat, rukun ka na, rukun lhée blaih ka na. Nyan na sah kan? Sah. Na teuntée geuteurimong? Hana. Ha. Teurimong laén masalah, Pak. Lagée proposal cit, walaupun ka leungkap, surat keuchik na, surat camat na, stempel leungkap wali. Na teuntée cair dana kan? Ha, na barang, na teuntée. Kadang proposal lantong sampah iti. Karena kan kepala dinas kon yah cut tanyoe. Kata ji ka maén-maén yah cut cit lagée awak. Ya kan? Ha, nyang hana hubungan sapeue, nyang hana peumeurumpok tu. Nyang hana yah cut di dalam. Ha, cit ka meunan gimana peugah teuma donya. Ha, kan tu? Ya. Ka, Pak. Peue? Oh, iyalah. Mursyid nan jih. Ha. Cuma bak beutôi bak mursyid nan. Kan? Kan. Jadi kan, amal hana teuntée geutung. Ji tanda nyang Teungku Mukti tanyong. Tanda amai ka geutung, ji na tanda. Nyoe na tanda nyan berarti amai ka geuteurimong lé Allah. Meunyoe hana tanda, nyan kiban? Na teuntée geutulak, hana teuntée cit, bisa geutung, bisa han, nyan nyoe ka hana tanda. Meunyoe ka na tanda, ka pasti geuteurimong. Tanda Teungku, tanda geuteurimong amal, nyoe ka payah na. Meutanyoe hék tabeuet goh teuntée na. Tanda amal geuteurimong, di tanyoe gemar gairah keu amal, lagée gairah keu barang nyang tanyoe galak. Lagée ureuëng gairah bak mita beulanja wali nyan. Nyan hana teuingat na uroe-uroe malam. Gairah jih lagée nyan. Ya, Teungku, kan? Ha, nyoe gairah model nyan terhadap amal itu. Tapi han teumé gairah nyan, melainkan bagi orang yang na lam batin jih rasa rindu keu Allah. Ha, ureuëng rindu kon jeuet tabayang nyoe Teungku, ureuëng rindu, ureuëng galak. Ya kan? Ha, dan galak rindu cinta nyan han meuteumé kecuali bagi orang yang gadôh hijab antara Allah ngon alam semesta. Ha, nah, gadôh hijab. Tauhid meunyoe hana lé hijab, geuboh nan tauhid khawas atau tauhid tasawuf. Meunyoe mantong lam hijab, itu akidah nan jih. Nyang beda jih. Nyan lam Sirus Salikin na geupeugah. Ha. Baru muphom beuna ureuëng bimbing Nabi. Kadang-kadang tabaca keudroe han muphom cit. Ya kan? Peue beda tauhid awam, lagée keubanyakan tanyoe inan idong, peue beda ngon tauhid khawas? Peue beda ngon tauhid khawasul khawas? Padahai keu tanyoe bandum man, keu tanyoe bandum. Ladôm tanyoe tapisah, nyan kon keu tanyoe. Nyang keu tanyoe ata phon sagai. Keudua, keulhée, nyan ata Syekh Abdul Qadir Jailani. Kon keu tanyoe. Tanyoe ka jeuet ata phon. Padahai kon, cit keu tanyoe bandum. Cuman untuk meuteumé jih, peureulée keupada mujahadah. Ha, nunggu. Eh? Ka. Jadi, jinoe karena amal goh teuntée geutung, na teuntée geutung amal nunggu? Gohlom kan? Maka teukalah isfaq wali. Peue isfaq? Hék taék haji, ka hék taibadat, ka hék taseumayang, entah geuteurimong lé Allah, entah han geuteurimong. Nyan mulailah isfaq. Nyan isfaq nyan tanda ureuëng ka geubuka pintoe batin. Ha, mama. Lagée tameukat bunoe cit. Aléh ék lagot, aléh han lagot. Nyoe bangkrut kiban, nyoe icu péng kiban, meunyoe tutong kiban, meunyoe han lagot kiban. Ka gundah tanyoe, lagée taék caleg. Aléh teupiléh, aléh han teupiléh. Gundah, tak kon gundah, takot, takot dan sayang. Nyoe model nyan hinoe ka iduek terhadap amal. Neuci simak-simak, peue ka na bak tanyoe, meunyoe ka na model nyan, nyan ka teubuka berarti pintoe batin. Ka itamong tanyoe lam ayat bunoe, "Fahuwa ala nur mir rabbihi." Maka dia berada di atas nur daripada Tuhannya. Ci simak-simak. Nyan isfaq geupeugah lam surat Tur. Kedua, Pak. Termasuk isfaq kepada Isyfaq takot terhijab. Terhijab Allah ngon alam. Gadôh perbuatan Allah, gadôh sifat Allah lam batin tanyoe, karena leumah perbuatan tanyoe, karena leumah keuheundak tanyoe. Padahai tanyoe bak hakikat hana berbuat dan hana berkehendak bak hakikat. Tapi ternyata teutôp keuheundak Allah, sifat Allah, perbuatan Allah, karena teutôp ngon perbuatan tanyoe, teutôp ngon keuheundak tanyoe. Meutarasa teuk bang, bahwa tanyoe hebat buet tanyoe, tanyoe mudah rezeki juga buet tanyoe. Nyan isyfaq nyang keulhèe, takot berada di dalam hijab. Nyang keupeuet, saboh teuk nyang keupeuet. Ada istilah su'ul khatimah. Ha, Teungku, kan? Su'ul, ujong dari kehidupan tanyoe hana gèt, Teungku. Maté tanyoe, maté lam kondisi hana gèt. Nyoe lawét nyoe hana cocok keu ukuran nyoe. Tanyoe lawét nyoe ku hebat that, saleh that. Kadang bak akhé kehidupan, ha, kan? Dan ladôm na cit saleh that, ha, kan? Hana meuho jak. Ha, hana meuho jak lé. Na cit model nyan. Ha, keu jak-jak bak masjid ka toh. Singoh watèe ka ék ôn lom, ka lagèe biasa lom udép, nyan le model nyan. Keu meuta? Ha, nyan lé, oh, karena ka hana meuho jak, keudè ka. Keudè ka bangkrut, usaha hana lancar lé. Ka peugah lé ngon. Jak tajak-jak beuet keudroe. Oh, jeuet cit kheun. Kana model nyan. Hana inoe, pat laén le model nyan. Ha? Daripada hana ka jeuet. Kan? Ha. Kan tu? Mudah-mudahan tanyoe kan, lagèe nyoe sabe hingga ujong kehidupan. Beuet ibadat sabe. Nyan nan jih su'ul khatimah. Maté tanyoe brok maté jih. Ji dua macam su'ul khatimah nyan. Padum macam? Saboh Teungku kan. Nyoe bèk-bèk keunong cit. Nyoe nyang paleng reundah. Maté lam lalè Teungku. Lalè wali. Ha? Lalè meunoe teungoh taitong-itong kan, padum laba. Padum persen geutanyoe, blak geucabot. Nyan teungoh hana Teungku. Nyan maté lalè. Nak le keujadian jih. Silakan neubaca kitab Tazkirah Imam Qurtubi. Na cit lam bahasa Indonesia. Ladôm Teungku kan mabök keu inong. Lam kitab nyan geupeugah. Kan? Jadi uroe malam teuingat, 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 teuingat sabe keu sidroe aneuk inong kan. Nyan teungoh nyan geucabot nyawa Teungku. Nyan lalè maté. Kan? Ladôm péng. Teungoh geukheun-kheun nyoe, sekian persen, sekian persen, sekian rupiah, sekian rupiah, blak geucabot. Nyan maté lam lalè, hana kafé nyan. Nyang keudua, maté su'ul khatimah nyang paleng bahaya, gadôh iman. Ha, nyan le geupeugah lam kitab Tazkirah, lam kitab Kasyful Ghummah, na keujadian nyan, watèe meuninggai, gadôh iman, kafé tanyoe. Na contoh meunoe. Lam kitab nyang geupeugah Teungku, ada orang meninggai dikunjungi oleh syaitan lam bentuk rupa mak atau yah tanyoe, atau orang-orang yang tanyoe hormati. Taruhlah mak tanyoe ka almarhum, yah tanyoe ka almarhum. Ijak syaitan lam rupa yah. Umah meutuwah. Mak 9 buleuen kukandong kah, sayang that keu kah. Nyoe kupeuingat bak kah, rupa jih kan agama nyang tanyoe yakini seulama nyoe hana beutôi rupa jih. Kon lagèe nyan agama nyang beutôi, diajarlah aliran-aliran sesat. Pami taiktikeuet hana Tuhan, ka kafé kan? Nyoe leumoh iman sangat mungkin terjadi. Maka meuninggai-lah tanyoe dalam keadaan kafir. Nyoe tanyoe su'ul khatimah model nyan bèk, model nyang pertama bunoe bèk bandua nyan. Nauzubillah min. Nah, nyoe kon nyan tanyoe peuneuk peugah, Pak. Ureueng nyang isyfaq, takot dan sayang ka na bak tanyoe, Nyan teuingat sabe tanyoe, yo tanyoe keu barang nyan. Bék keu teujadi, bék keu teujadi. Lagée teumakot sayang keu bisnis tanyoe bunoe wali, teuingat sabe, bék keu bangkrut, bék keu bangkrut. Isyfaq nan nyan. Nyan Teungku Mufti. Nyang, ya, nyang keulhée nyan. Ha, isyfaq. Mudah-mudahan tanyoe seulamat Teungku wan. Ya, nyan Quran nan peugah. Musyfiqin geukheun lé Quran. Juga pat takot lom dan sayang, isyfaq, ya. Tatakot keupada até Teungku. Até tanyoe hai tem ék-ék Teungku, martabat jih. Ha? Hana meuningkat, lagée sot-sot ju. Contoh Teungku kan, nyang paleng peunteng lam tauhid. Imam Ghazali geupeugah lam Ihya, tauhid nyang target para nabi terhadap tanyoe, tauhid kamal. Kiban tauhid kamal? Tauhid mahad. Kiban tauhid mahad? La maujud illallah. Hana nyang wujud selain Allah. Itu target utama. Dan itu tauhid para sahabat. Tauhid puncak. Tauhid paling rendah sekedar percaya. Mempercayai Allah. Akidah nan jih. Akidah Ahlussunnah, termasuk akidah Ahlussunnah. Ngaji jeuet takheun akidah, pak kan teubagi-bagi tauhid. Na Mu'tazilah, na Jabariyah, na kaum Khawarij, na Syiah, kan, na Ahlussunnah. Ha, yang paling ma'ruf, yang paling ramé penganut Ahlussunnah wal Jamaah. Ini tauhid meunyoe takheun akidah meukelompok-kelompok jih. Inti jih lagée nyoe tauhid akidah. Percaya dengan sungguh-sungguh, yakin jih keberadaan Allah. Yang kedua, merasakan keberadaan Allah. Nyan baru bak yakin, bak tauhid yang kedua nyan, baru hasil tawakal, baru hasil sabar, baru hasil tafwid. Ya, bak kedua nyan, bak akidah hai tem man. Yang keulhée, baru hilang wujud selain Allah. Ya, jadi harus ék Sahruji. Cara ék jih dengan memperbanyak zikir. Ka meunan kan? Nah, jinoe Teungku, hai, hana ék-ék tanyoe. Teukalah isyfaq, takot dan sayang, peue sabab hana maju-maju tanyoe? Ya, kan? Takot kepada itu yang keulhée. Kai bang ya. Ha. Yang keulimong Teungku. Ha, berarti, oh iyalah, ka limong boh ka berarti. Enteuk na lom yang keenam, ka jeuet siminét teuk, takut dan sayang kepada waktu. Takut hana meuho gadoh. Takut yang ketujuh, yakin, ya, kepada keyakinan tanyoe. Kadang-kadang tanyoe roh tameugantung bak makhluk, tabertawakal kepada makhluk. Lôn ka aman Teungku. Lé lôn meunyoe teupiléh calon gubernur nomor 1 atau nomor 2, lôn ka aman. Ha, ho tameugantung kan? Ha, wali kota na peuet droe. Ya? Ha. Na nomor 1, na nomor 2, na nomor 3, ha, na nomor 4. Ilôn nyoe teupiléh bak nomor pulan, ilôn ka aman Teungku. Pakon? Karena lôn ngon nyan sabe. Ha, nyan ka beutawakal keu makhluk kan. Jadi kan, kon lé keu Allah, meunan kira-kira. Kan kon lé? Ha, ha. Lôn nyoe teupiléh presiden, ha? Nyan na calon padum droe kan. Nyoe lôn ka aman, ha, Teungku. Teumakot kepada keyakinan tanyoe bergantung kepada makhluk. Ha, yang terakhir, teumakot kepada kesungguhan. Kesungguhan tanyoe, sungguh that tajaga droe, seumayang jamaah, jak beuet, zikir, rajin that. Tateumakot dan sayang ditamong ria dan ujub. Ha, Teungku. Lé tajak ubé ék, ka takot, ka teuka ria dan ujub. Ha. Pokok jih, iteupeue keu bandum amalan-amalan tanyoe lé gob. Ha, kan? Tapeugah bak gob. Ha, kan? Lôn nyang hana kuseumayang tahajud malam nunggu, beungoh hana teunang lôn lé pakon. Ya, mada peugah. Ya. Ha, gaya kali. Lôn, ya, ha. Poto lé, poto seumayang tahajud. Ya kan, tik lam grup. Ha, kan? Jeuet cit. Tapi nyan, nyoe na awak tik-tik lagèe nyan, goh teuntèe ujub, peucit dakwah. Na cit na, lagèe Teungku Ali, kik bak lôn sabe seumayang jamaah. Trrr, nyan abi lôn bak masjid. Dakwah. Ha, kon ujub, tapi sangat mungkin ujub dan riya masuk. Itu yang kedelapan. Yang kesembilan, takut dan ujub, tamusuhi ureueng maksiet. Ha, Teungku, takalon mabuk sabe, meuseumayang tan, sapeue tan, meutaanggap teuh enteng. Ya kan? Taanggap enteng. Hana teupeue tanyoe thon ukeue jih tobat, tanyoe meubalek lagèe jih. Hana teupeue tanyoe nyan. Ya kan? Ha. Ya, taanggap remeh keu jih. Ya, padahai kon hanya Nabi Musa ciptaan Allah, Fir'aun ciptaan Allah cit, hana teuingat tanyoe keunan. Ha, Teungku. Dan hana tateu'oh ujong jih. Ha, yang terakhir, takut dan sayang kepada kekosongan waktu, roh meuisi kepada hal-hal yang hana manfaat. Nyan Teungku, meunyoe kana bak tanyoe 10 boh takut dan sayang nyan, nyan pertanda mata hati tanyoe ka mulai bersinar. Iman tanyoe ka mulai bersinar. Ha, Bapak. Dalil jih lam Quran surat Tur ayat 26. Dalil tentang ada isyfaq lam agama. Judul jih bahasa tanyoe takut meujampu sayang. Ya, demikian, wallahu alam bisawab. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.